Hello, guys. I don't know if the network is okay, but we are going to manage it. Hello, guys. Are we still allowed to drink? No, it's enough. Keep the cup. Let me see if I'm live already. This evening is cooking, cooking, cooking. Hello. This evening I'm going to be putting this in the oven for the weekend, for my family. How you are doing? Hello, lovelies. Please, if you are just joining, help me to share the video. This is turkey and soft chicken. The soft chicken is for my kids, while this turkey is for me and my husband. I'm going to season it and put it inside the oven for the weekend, and the fish inside. So tomorrow I'll be preparing jollof rice. But this evening now, I'm going to try and make sure it made, and I'll prepare it for tomorrow. But this evening I'm going to be cooking vegetable sauce for the weekend. Okay, guys. So how are you all doing? Who is watching? Who is watching? Where are my lovers? Where are my lovers? Abi na haters na pack come. Haters for real. How una dey na? Happy weekend, my lovely people. How was your day? So please like and follow this page. Oh, una know say na my new page. Esther Talk Show will come back. Esther Talk Show will come back on the 30th. Today is 27. Tomorrow is 28. So it will be coming back on the 30th. To God be the glory. And I thank anybody wey even report me. Because if to say no report me, the followers wey I get during these 30 days, I for no get am. It's not easy to get 8,000 followers in 1 month. It's not easy. Before you get 8,000 followers in 1 month, you do like this. Victoria, thank you so much. So before you get, you do like this. It's not easy. So it's not easy, my lovely people. So I really thank God, and I thank the person. Which town are you here in Germany? I'm in Germany now. I'm in Germany. I live in Duisburg. I live in Duisburg. So that is it, my lovely people. I'm not hiding my city. I live in Germany. I live in Duisburg. So dem no go do pass wetin dem first do before. Before dem go report me, dem go like put for my head, do a lot of things. But all those one na evil people work, devil work, e no work. You know say this life, eh? Amawuko, awuko. You no do anything. People dey wey just dey find you to destroy you, or maybe dem brainwash people, make the people dey bully you, make dem dey curse you, make dem bring you down. At the end of the day, dem no fit do you anything. If your mind clean, if your mind clean, dem no fit do you anything. Dem no fit. You understand? So I no dey fear. If you even need my address, I'll give you. You no fit do me anything. Anything wey you be. Mommy, the internet is not working. It's because it's inside the kitchen. Go and give Kessie to help you do it. Don't bring it here. Only inside the parlor you can do it. Here, there is no network here. So please share the video. We want to start. So make I remove am here. Put it to speaker now. So I want to remove this one now. So this is what I will be using to cook. I bring it out to melt for today. Let us see, do it. Try to do it. It didn't work. If we do it there, we work there. So I want to cut. So I'm cutting this. I want to cook sauce. Hey, Urupanegega. Urupanegega. Ukosalopua. Hey, people, eh? What a battle. Yes, I am. Maggie Kiako, oh, why the active women? I'm asking in the case if I want to buy some. I live in Germany. I don't hear that one. Oh. This thing is very good. If maybe to sharpen something, very good. I order it online. It's very nice. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, oh. France, Paris people, I don't believe una. Na too try yesterday. Oh. Okay, share the video, guys. My love, Amaza, Peter Kate. Okay, Hamburg. Your love is my soul. I got the soul. Yeko, agbẹ́rì yeke. Usenobi yeke spaghetti esele o. Tomatoes already washed and everything. I want to do sauce. Hey. With yellow bell pepper and red for red. So it's going to be sauce. You can use it to eat everything. Yeah. Baba. Yes, oh, I be lefty, oh. Una no judge me, abi. Na the way my God take create me. Na the way my, wa wale. Mo sọ pé kò láyà o. Mo sọ pé kò láyà. Odewa wane, a market. Odewa wane. Like and follow this page, oh. Okay, na here, oh, wa West Eye. Na when Esther play in London. Esther cannot play in London. He's not going to play. If he play, if he do this, today Uko is not only play in London. Today Uko not only dey play for London. He play for Manchester. He play for Dublin. He play for Ireland. He dey come play for Germany. He play for France. You wey you dey do that evil, stop am. You can never brainwash anybody. You, na so you still brainwash people, make dem dey come curse me for my platform, make dem dey bully me. How long? And all those things you are doing, my sister, my brother, you know yourself. At the end of the day, those people will end up loving me. Because me and them will not get personal problem. We not get personal problem. Oh. Mama gui, mama van. Uha mi yani ado ati ebo me, ado ati stop me. Ni ya hu me ye eke nina we business me, platform me. Igi me de mi take you a platform, ima me, ogo me no. Ima tie we yo, o ma kan we yo, leave me alone. That is what I'll be asking on social media. Leave me alone, do your own, let me do my own. Anyone, sabi talk o, I no sabi talk o. Leave people wey wan like me the way I be, wey wan accept me the way I be. Everybody must not sleep, carry head go one side. Leave my people wey wan like me, accept me the way I be. Leave them for me. Now that one I was just asking. I was not asking for too much. No, they will not leave me. Oh, they'll come, they comment their own opinion for my platform. Come, they curse their self. Fake life everywhere. Fake life everywhere. Fake life. After this Euro tour, Esther Edokpayi is still going to America. He's going to America. He's going to Canada. He's going to world tour. World tour. Because you, when you talk say make person you no good, no be say the person do you anything o. You go stand, you go say, oh devil. You go come go dey gather group, gang. Okay, na tebo, na tebo. Wa wa ne. Eh? I put charger for this one. If I for put am on the bed, see me. Hey. Hey, Babu. Hey, Babu. So we are going to cook this sauce. It's for this weekend. It's for weekend. It's for weekend. It's very yummy. The one I cook on Tuesday is finished. Because if I don't cook all this kind of music sauce for me, if I don't use it, I no put speaker for this thing for. I no put speaker, more manage am like that. We will make sure this one. So, just continue to do your thing. Thank you, Peter. Thank you so much. Thank you. Share the video. Share the video. Omesogoza. Hey. Yeah, Omesogoza. Omesogoza. Yeah, uwe hi. Hey. Eh? Una why you hate me wey dey curse me with fake account? Make una tell me eke erinikuwa de ya wuwa eh. Wetin I do una? Make una come tell me. Make una come tell me. Make una come tell me o. Because it's una dey curse me, e no stop me. Ọma wey ni ẹ yóò dá o. Ọma wey ni ẹ yí eke. E no stop me from anything. Oh, hey, share, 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 Buhari, eh. You na dey go, mona wait. Omeso goda. Goda de uwe hi. Omeso goda uwe hi. Gbara we. Carrots dey good for food well well. Carrots, carrots, because if I use carrots, I no dey waste time to go toilet. So I go slice more carrots, come join am, carrots, green beans, corn, all those things. We need am, we no dey eat am. We need to dey eat am o. No be only pounded yam, stew, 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 stew. Anytime wey I dey eat so so stew, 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 I dey fat. But if I dey use this sauce wey I dey use, I dey reduce. This thing wey I dey do so na time, e dey take time, but you fit use am take eat yam. Thank you for sharing. God bless you, my sister. Thank you so much. Okay. Meow, meow. Share the video, guys. Akpoki amake. Akpoki amake o. Where Proki? Thank you, my lady. I sight you, Jesus baby. I love you so much, my sister. Thank you for supporting me. Yeah. Oh, Proki, no. Hey, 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 oh. Where Proki, oh. So you can also try and use this thing because before so so stew, so so stew, you dey fat, you dey fat. But this one now you fit use am eat stew, eat rice, eat yam, eat anything. So yeah, wait, wait, move on. So tomatoes, I'm going to be slicing five tomatoes. Okay, move on. I'm using this one too. What you say? Mother, thank you. Share the video. Share o, like and follow this place, please. Yeah. Why, yeah, yeah. I'm cooking a vegetable stew sauce. Vegetable sauce I'm cooking. Just stay tuned and watch me cook it. Go and sit down there. So my lovely people, please like and follow this page. I can't ask question this evening. I say wetin I do some people. I know say na some particular people, but I no want me I dey call their name again because, well, I no dey do saga. I leave them for my God Almighty, may he judge them. Then you come my platform, you go block them, they go come again. You go block them, they go come again. Even if somebody tell you say, go dey curse Esther, go dey disturb Esther platform, you no tell the person say, ah, me and Esther no get problem o. E no concern me, concern am. I'm doing live video, please. I'm working here. Don't make me angry. You come and sit down here, eh? So, you understand? They go just say you, they go just say you come, make you come dey distract me, make you come dey curse me for my platform. Wetin I do you? You no dey use your sense. You wey you dey always dey come here, come dey do that thing, come dey curse your head. You no dey tire, eh? You just come. Woman like you dey do it thing. You just come, come dey curse, come dey distract, come dey. You see say since when you dey curse me, stop me make I no dey come out. No, e no stop me make I no come out. E no remove anything comot for my body. E no stop me make I no come out. E no remove anything. You go eat, no worry, Golden, Golden, you go come join me eat, no worry, no worry. You just come. So some, I know say na fake account o. Some particular people na dey do that thing well well. I know say na fake accounts of some people, you know. You go just come, so you go come, I go block am. You go come again, I go block am. You go come again, I block am. I say, "Ah, which kind animal be this? Eh? Which kind goat be this?" Wey be say you dey come person platform, the person dey block you, you still dey come. You still dey, na there now for come know say na particular set of people na dey always dey do that thing. Eh? Una no fit do me anything o. Una no fit because Imawuko, I no do una anything. E no concern me, concern una. Una bully me, I still rest. Una go still leave my platform. You understand? Una go still leave my platform, and I dey pity all those ones wey e be say dem no get sense. Person go say make you go dey curse who no near you, who no curse you, who no do you anything. You na your chuchu carry go, you go dey insult person. It's very bad. It's very bad. It's very bad, my lovely people. That kind thing no good. E no make sense. Person wey no curse you, person wey no do you anything, you just wake up one day, you just start to dey curse the person. E no fair like that. So e no dey fair. So I wan slice this one, onions. Many things dey wey I wan slice today. Onions. Today na slicing day. These two onions. Today na slicing day. Then this one, I'll still slice the ginger. Ginger. E just dey hungry. Make I blend am put. If I blend am with fresh pepper, na e go enter well. Because if you just put am like that, e no dey enter well. Wetin una think? Be like say I peel am, make I blend am with fresh pepper. So that make for enter well. So ginger, think say I'll blend am with fresh pepper. Blended things. Make I carry chair, sit down, make I cook too. Carry chair, make you sit down, make you dey cook. Na so na. Carry chair, make you sit down, make you still dey cook too. Na so, so. Na slicing things today. If I don slice am finish, even the turkey and this thing wey I wan use, e never melt. Na grill, I'll still grill am. I'll still grill am. That is with, na oven now I wan take do the fish and the this thing wey I wan use take prepare the vegetable sauce. Wetin I take like this vegetable, I fit use am take eat. I fit use am take eat yam. Use am take eat plantain. Use am take eat anything apart from pounded yam. So now I no dey eat pounded yam because I don order amala, amala from Africa, plantain amala. So I don order plantain amala now from Africa. So I think this one I go blend and I blend the things. But make I cut the na blending. E no matter. I just, you know that kind blending wey be say e no go smooth finish. E no go smooth finish. E go just that kind blending wey be say e no go smooth finish. E go just be that kind, you know, just do am one. Then e no go smooth. I'll put am. Also because I want grind. I want just do am somehow. Put. I dey like onions, eh? Me eat onions. I too dey eat onions. I dey cook this sauce, so na only me and my husband go eat am. My children no dey eat. I go do jollof rice for them. Jollof. Dem no dey eat. Na only me one. I go use am eat white rice. Me and my husband. My children no dey eat. Emona bia webo. Me I zone. If I force them, they'll use am take pack all the this thing go one side. So no need. I dey cook the sauce for myself to dey eat am by myself too. And I never slice the one wey I wan put later. Well, hot thing, no? That thing, no? So I want take from this one, put before I start to dey slice the carrot. I want take for this one. This one will do enough. No, it's too much. Make I take half of it. This one is enough. This one reach. If I blend and put, it go enter well. If I blend and put, e go enter well. Go come dey give that taste wey be say that yummy taste. So that is it. Una share this video. Make una share am go meet brother wey dey bleach for me. No be saga, I no wan call person name. Make una share am go meet brother wey dey bleach because he say na joke na he take talk to me. He dey do comedy, brother wey dey bleach. Brother wey dey bleach, you better go look for work. You better go look for work, even if you be aduro for this country, my lovely people. Even if you be aduro or you come from another country, you get 5 years, you get 1 year, even if you get, then government of this country know say you come, they accept you, make you stay. Even if na 1 month that they give you, na 3 months, because German law don change. You understand? They go make sure say they give you work, make you dey work too. So brother wey dey bleach, I no wan call your name. You do live video yesterday, you dey use me dey do caricature. You dey talk to me anyhow, say make I no dey do saga, like say I first dey do saga. I no first dey do saga. Na who talk to me now dey talk to, na who dey bully me for my platform. Now I dey talk to. I no dey do saga. But that wey dey bleach, the money wey you take dey bleach, if you use am take send am give your pikin wey dey Africa, dem dey forbid. Eh? Man no dey bleach like the way you take dey bleach. If woman even dey bleach like that, me, if I dey use cream, my body come be like that, I go stop the cream. I go stop. You understand? If I dey use cream, my body come be like that, I go stop the cream. My brother, stop bleaching. Use that money, invest am for your pikin wey you leave for Nigeria school, so that e go come out with fly color. Invest that money for your pikin body. Eh? No be say you just dey bleach, eh? Brother wey dey bleach. Abeg, no call my name again for your mouth, because I no expect say you dey talk like that. Talk like that because I no still talk to you now. You just carry, just wake up, just start to talk. You just wake up, just carry, start to dey talk. Dem no dey do like that now. You dey find saga. You dey find saga. Eh? If I come still say, okay, make I still saga you now, dem say, Esther, na everybody now you dey answer. I no wan answer you, but that one no mean say make I no tell you the truth. I no wan answer you, no mean say I no go tell you the truth. Eh? That brother wey dey bleach, your bleaching no good again. You wey you be man, you dey bleach like that. Wetin woman wan come do? See how you come be. Enene bleach, your iwa very your way. Or your way. Eh? Hey, bleach now. Hey, bleach. If you want better cream wey no go make you be like that, come contact me. Make I introduce you to Zara Organic. This one may go too much. Make I for introduce you to Zara Organic. This one is enough. Make I for introduce you to Zara Organic. Or make I show you the cream wey I first dey use before. If na because of money, skin light and oil, you go use am, you go dey okay. The one wey you just dey bleach, see the way all your vein don come out, you come reduce. Uwe iye na ge ofe no dey ye uwa me. So I wan first scrape am first before I go cut this carrot. Eh? Uwe iye na ofe no dey you uwa me. It's not good for man to be bleaching like that. Eh? It's not good. You see other live video presenter say, both the one wey wife dey sell cream o, both the one wey wife no dey sell cream, dem no dey bleach. You no see them. Like per social media president, e no dey bleach. Like Amira Welfare, e no dey bleach. Like Pa, wetin they call am o? Wetin they call this man o? Prophet Atiti, e no dey bleach. Umenwe, e no dey bleach. Many of them like that. Wetin they call am o? That masses, e no dey bleach. Look, don't look all the men wey dey do live video presenter. Na only you one na dey bleach. Eh? Na only you one na dey bleach. My brother, stop bleaching. Stop bleaching. E not good for your body. It's not good for your health. E bleaching wa we ya we do, ya we do ye tun ni. Hello. Hello. Good morning. Good afternoon. Good evening, bo. Sorry. Good afternoon. I dey live video. Okay. If you finish, you'll call me or I'll call you. Okay, then if I Because of the cap wey Okay, then I'll call you back then. Thank you. Okay. You understand me, my lovely people? See how many, many people name wey I don call since. Bleaching no be dey make man dey fine. Because some men, they just feel say na bleaching go make them fine. I fit still accept small say bleaching dey make some women dey fine, but for man, no be him. Wetin dey fine for men body, make I tell you today. Na wetin dey come out for your mouth and the way you take dey work, take dey take care of your family. You understand? Na be the beauty wey dey man body and the way you take dey dress, the cloth wey you dey wear, and you take dey neat. You understand? Na be man. No be you say you na you come bleach pass, all your vein come come outside. No be him make you be man. My brother, I no need to do saga with you. That's why I no call your name. I beg, I use God beg you, eh? No ever call my name again with that kind rubbish talk wey you come dey talk yesterday. No try am again, I beg. No try am again. You hear? No try am. No try am. Stop bleaching. Na some of una like that. Na dey give some Edo men bad name for this Europe. Man go just dey inside house. Morning, live video, afternoon, live video, evening, live video. Later, na go say, "I never get document. Na cause I never get paper. Na cause I wey be say, I never dey work." Na lie. Many people dey here wey never get document for this Germany, wey dey work, even because of that their work, they go come give them document. They go come go apply, say through work. If you no know, contact me, I go tell you. If you even need lawyer, contact me, but go look for work. If you now, you come see me say I dey live video morning, afternoon, anytime, or maybe I don drop my children, I dey live video. You wan come still dey use your body to dey compare me. You jam rock. Me wey don spend 20 years. I don spend 20 years. I don fair work. And I still dey look for work now, never see. And I don build house. My husband don build house. We don dey okay. You wey you just come yesterday, you wan come dey live, dey look me, say me and you now, na the same. We no go fit be the same. Go look for work. Stop bleaching. Go look for work. Just dey live video, dey talk for morning till night. If woman still dey, they still dey come write for my platform say, "Esther, go and look for work. Go and look for work." They still dey write, "Ame ewugwe no kpia. Ame ewugwe no kpia." Eh? Ame ewugwe no kpia. My brother la, ya gwali nwunave ko. Ya gwali nwunave. Ejo afule gbewe. Ejo afule gbewe la ko. Ya gwali nwuna. Go and look for job, eh? Joke and pass. Go and look for job. You can work with 3 months in this country. You can work with 2 months. Unless say you even dey hide dey waka. If you still dey hide dey waka, a black job be wrong. Who will agwale black job? Who be ajo? People wey still dey do live video, you know say make dem no go work, come back, make dem come do live video. Especially man. Especially man. Warugwe bani, ogwe, ava, ota, oyo, odo abeg, the cigar man, the beer man, all those kind of, come dey talk nonsense for live video. My brother, na advice I come give you. Mẹ ghi wẹ saga dẹgẹ ni ya wẹ saga nọ. Ya ta ma wẹ. Emwi ne a ta ma wẹ kpakpata, u ta wẹ kia wẹ kere gbe gu wọ vbe khan wẹ gu ya, ọjọ kpa kan a ta. Ọ wu wẹ wa bu ni a ta. So, but just that say I no wan dey do saga again. My brother, go stop bleaching and do better thing with your life. Stop looking for saga. Stop looking for saga everywhere. Stop looking for saga everywhere o. Na man like you na come out that day dey talk say why I no dey talk to all these women for this social media, because I get wife and because I no wan make dem curse me, because if I curse them or I talk to them, they go still come for me, come curse me. That is why I no dey talk to these women for social media. And the man dey earn the respect. I no dey bleach too. Bleach wey no go ya bleach now. E no dey bleach like you. E no dey bleach. You understand? He talk, and that is the only way. If you wan get your respect, you wan get your respect. You wan get your respect. You no want make women curse you. Eh? You go remove your mouth. Even if they talk to you, you ignore. No be me ignore you so. I ignore you. I no wan call your name. That is ignorance. If I call your name now, that be say I give you attention. So I no wan call your name. My brother, stop bleaching. So see the one wey I dey throw now. My brother, baby, you stop bleaching here. Stop bleaching. Bleaching no good. The bleaching. So I don wash am. So my brother, stop bleaching o. Na dey say am so, so I wan cut the carrot now. Na so I take dey cut my carrot wey I no dey spend time too much. But na this cutting na dey hard person inside. Na dey say am so, e be like say na dey say am. Good evening. You understand? So my brother, stop to dey use bleaching cream. Eh man, if I just dey look you for live video, you dey uwe sono wa, uwe sono. Eh? Oyiga ibugbegi ma. Abeg our brothers, abeg. Some go just bleach, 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 dem say dem no see woman. Which woman go carry you when you just bleach like that? I don't know. Maybe na because of say me no like bleach. Man wey dey bleach. Maybe na because say me no like man wey dey bleach. Eh? You come be like a shit. Ayé gbé pè àwé lọ ní ìyá wọn. Eh? Ó pè à. You chocolate. Na him. You say you come bleach, ó dùn àdùn bá gbogbogbò. Ó bẹ́wé. Bẹ́wé ó wéré o. Any so no. So no, God forbid bad thing. Eve no pè àgbà bí aládìá. Wẹ̀wé bona. Vein go just still dey come out. No, my people, make una write if na lie I dey talk. E good make men dey bleach? Make una talk true. Na just dey look me, una no even say anything. E good make men dey bleach? E no good for woman make e go kpia. E ma no bia. E ma ne. Oko ame wo bia. It's not good, my people. Truth dey very bitter. But truth dey bitter, but some people dey like am, some people no dey like am. See all the men wey dey live video. Eh? Awa mi too. Wo to keke yen wa ye mi na ge. E na na. Kini rupa na dojo. For me, oh, I don't know whether na because say na I no like man wey dey bleach. I don't know whether na because say I no like am. But for me, it's not good for man to bleach. My brother, stop a bleach now. Ni mi opa ni atamawe. Stop a bleaching. A joke me bi atamu gwe na. A comedy me una. Stop a bleaching. Oh. Stop a bleaching. Why I dey put many carrot? Because carrot dey very good for the body, make your body to light, make you to use the toilet very well. Una ye carrot yari ze or as in use and do sauce is very good. So that's why they eat put more carrots. Green beans dey oh, the green beans wey dey and the rest things wey dey na frozen one. So na the ones wey I wan cut, na im be this one so. The rest thing wey dey na frozen. So all this one wey I wan cut now, I just dey cut so. Any carrot have a bungbe sef, ya ze wo. But I don't know whether Esther, wetin you dey cook? I dey cook pretty, pretty amadi. I dey cook vegetable sauce. No be fried rice o. I dey cook vegetable sauce. No be fried rice. I dey cook vegetable sauce. Make I put music. So my lovely people, when I send the message, go give the brother o. Brother wey dey bleach, make e stop bleaching. Brother no bleach. Have you ever tasted tea time? No, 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 no. Drink water. One more. Not now. Drink water. You want to eat? Mama. Uwariye, Uwariye wo sasora wago me o. Uwariye wo sasora wago me o. The rest things wey I wan use na frozen one. Uwariye ya gere o. Take. Ọ̀sẹ̀ yá ló jẹun. Àwọn ìyá arúgbó fún. Àwọn ọ̀gá kan dé. Àwọn ọmọ arúgbó fún. Lẹ́yìn nípa lọ mẹ́ o, Sanera mi máa lò gbọ́yọ́. Lẹ́yìn nípa lọ mẹ́ o, Sanera mi máa lò gbọ́yọ́ o. Èmi ra sunu tama o. Thank you. Tomorrow you need to go and buy me sport glasses because after the weekend, our teacher is going to bring us to our Tonale to go and do sport. Okay, I will carry extra cloth for you for sport. I saw that pink cloth. That pink cloth is for sport. Yes, I will give you. So I have a Ibanara. Ibanara. Ọmọkìgbà ẹ̀ ọ̀gá ṣe gbọ́kẹ̀ wọn rẹ̀ tọ́lẹ̀ yìí o. Àmì ọmọ nẹ́ni ẹ̀, àmì ọmọ nẹ́ni ẹ̀ kìí ẹ̀. Báwo ni ṣe tó? Báwo ni ṣe gbé? Ṣe gbé? Àjẹpẹ́ ọ̀gá ọ̀gá. So now this one now, I want add put this one. So our carrot even still dey inside. I'll take small carrot comot, but the carrot wey dey here is already enough. I don remove small carrot comot for inside. So I wan add this one more join am. This, if you wan reduce your weight, if you wan really reduce o, eat more of this. Na so so stew, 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 na dey make us dey fat. Because the time wey I take dey use stew, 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 I so I just fat. If I just still start to dey use this one dey eat, I just still dey go toilet normal, I just still dey light, dey waka join am. So I wan add green join am, this green. So I wan make e dey a little bit more. So I prepare am finish, I keep am. I wan boil water take rinse the ice comot. No need, no need. Me, I just use cold water rinse am. Meanwhile, before I do that one, make I bring out my blending machine. Blending machine. Sorry for the noise o. I wan use am take blend this one with this thing wey I wan put. Hey! Good evening, Pretty Bella, my love. Pretty Bella, my love. Hey. Hey, see my hand. See my hand. lie. Okay, bye. Hey. Ah, yeah, yeah. Thank you, pretty. Oh, Yale Boisa. Yale Boisa. Presa, ni ame ase. Ila ke tamu. Ose me no se me. Ila mo wa wa. Imaria goma. Hey. I am waiting for my. Pretty Bella, my darling sister. Ọ̀sẹ̀ ṣe má lè gbé. Ẹ torí àwọn ọ̀rọ̀ àgbà, ìmàlẹ̀ àgbà wà. For peace story. Story no. For peace story. Share, share, share. Hey. For peace story. Story no. For peace story. For peace story. Sorry, oh. Sorry, I want to open this. For peace story. Fire. Na this one na go this way dey. Baby, baby. So as I don prepare all this one for ground, so as I don prepare all this one for ground, Jetzt bei den Saturn Card Days. Exklusive Rabatte auf As I don prepare all this one for ground, nur für Card-Kunden. Na to come Zum Beispiel beim 65 Zoll 4K QLED Smart TV von Samsung. Für echtes Kino-Feeling. Minus 15% Rabatt. Jetzt für nur 1104,15 Euro. Saturn, du kannst mehr. I no talk, I wan carry something for up. I need to climb up. E shock you? E shock you? Respect is a reciprocate. E shock you? E dey shock you? Respect is a reciprocate. E dey shock you? Come and take eyes o. Take eyes. Take and bring it up. Ask us if you know where Papa put this thing. So this one is boiled meat. I already boiled it, everything. Oh, fire. I want to go and put it back inside the fridge. I want to use hot water to melt this blood. Melt it, Mudia. So if e don melt, then I'll come wash am, come put am for oven. Some useless set of people, they go dey laugh theirself. They say, "Esther, you dey use gas for Europe." God no use gas. Mabugo gbasua. If I dey use gas, that one no mean say I no get this thing. Omo zuo. Ave gwe ni lo ma re. Hey, àwọn ọmọ sọ yẹn wẹ̀ yà kó yí ṣe gas rẹ̀ wé bo yíyà. Àwọn ọmọ zùn. Abeg, my lovely people, make una share the video. Esther lover, make una share the video. Make una share the video. Esther lover so. Yes, so no mind them. Ava Moswo. Iya kan gbe. Iya kan gbe. Ava Moswo. Iya kan gbe. Amazwa. Hey. Guys, you come and help me to enter the Facebook, but it's not going, please. No. Help me to enter my Facebook, it's not going. I start something. It was not going for me. Èmi yẹ pé. I put in tomato small. Crayfish, crayfish, crayfish. Crayfish. don reach town. Cheers! Mercy. Happy weekend, oh. Hey. Che. Hey. Oluwa bless my hustle. Hey, where are the babele in the building? You better start loving me, oh. You no get choice. Because if you no love me, wetin you gain? You no gain anything. Hey, hey, hey. Hey, hey. I wan make the stew done small before I pour the rest things. Even the tomatoes, make I add am make e done. Then later, I come put the spices. I come put the, I said spices, I come put the this thing. So, Mercy, thank you for coming. Happy weekend, oh, weekend vibes. Single mother. I say, hey, single mother. Single mother. Yes, so single mother. Hey. Boiled meat, I wan put am, I don first boil am. I wan put am inside. What? What? Hey! Person buy ice cream for himself. How can we buy when we have ice cream at home? Please, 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 please. My husband in the building. Oni Jerry Omogiade one. Jerry one of the universe. My lovely, lovely. My lovely, lovely. My lovely, lovely. You don take break. Adafomeri a break, you know. Adafomeri a break, you know. Ani, mudake we weekend there now, you know, na. Oh, I say, Ani, now you know, eh. Yeah, I say. Yes, so my husband, hey, I don't know you. You too like. Hey, you too like. Like it there for me. Hey. Amen. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh. Hey. I'm not calling you. My love. Hey. Ìyá lè pé ìsà. Ìyá mi ó sì. Ọ̀sẹ̀ náà náà ṣe rẹ̀. Lórí àwọn ọgbà ọgbà. Ìmàlì àgọ́mà. Ọ̀dà fún mi, you too like. Ẹ̀rẹ́. Mama, what up, Paggy? Good evening o. Vegetable stew. I'm cooking vegetable stew. Una don see am now, so na just small time just remain. That's why I first leave the tomatoes, make first the This one, you fit use am eat anything. You fit use am eat anything. E dey shock you. E dey shock you. E dey shock you. E dey shock you. Thank you, my lady. Hey. Respect is a reciprocate. Respect is a reciprocate. Oh, yeah. Hello, good evening, oh, Faith. Good evening, everybody. Uwariye. Uwariye wo sare awo wo. Uwariye wo sare awo wo. No one ya do koko. Osanera ya ma yo yo. Osanera ya ma yo yo. Èmi ka sunu tama o. Yo ye ya o ye to. Ase kena marwa o to. You finish your chips already? I finished my chips. Oh, yes. I wan clear up, but I no use her for me o. Mom, somebody's calling you. I'm coming. Hello. Good evening, Adela. Na the city where I dey here na I dey. You fit come Duisburg, na I dey for Maslow. That place where people dey sell Maslow. If you dey stay for Maslow, na Maslow area. Okay, okay, no, thank you. Bye bye. So I wan cook jollof rice for my children. They no dey eat my own. Hey, Rima do, do, Rima. Na this I wan use take cook. Tin tomatoes, tomatoes. This one, let me dey use for my own. This thing water now I wan use. Mama twins. Ya te we gbe gbe real life, real life. Na gwa bia o, we. Ina gwi ma we. Ugbo ati eme o ma ati e. Ama easy sha. Ani ya be so school na ma easy. Ya so school na be la na gi mi ko be yo. Why? Iya ri palo meruko ni le ra e. Ori win na Mary around 12. Ilo me wo. Okay, ruo wa. Ibu no gwi win na be na. Amajo be. Okay, oga have appointment. Okay, oga, ori crank. Okay. When we no soon, ya finish in the buy ya te we we gbe won. A weekend agenda ya te we baba na. Okay. So my lovely people, I wan cook jollof rice for my children. They no dey use my stew. Na only me and my husband na dey use that one. So if you wan cook quick action jollof rice, you use this one, this one now I wan use. You go see as the rice go red just now. If I finish, I come put butter later, small butter. Na im dem like. Na their food be that. Na this turkey and chicken water now I wan take cook the rice. You first steam the tin tomatoes first. First steam am first. First steam, steam am first. Steam, steam, steam am. Make first steam before I put this one inside. I I wan put the chicken here because nene chicken, emegbeno yaga. Soft chicken na still their own, but I put am for oven for them. I no wan fry am. Na still there, e chop the soft chicken. I still put am for oven for them. You fit still fry am o. You fit fry am if you want. You fit put am for oven if you want. If you put soft chicken and turkey together, e go melt. You see, e no melt, no melt, so that, and e cook very well. I don first boil am throway o. My daughter, yeah, I dey chicken now. Na this one help Europe children best meat, soft chicken. You prepare am for them well, make spices dey. You put am for oven or you fry am, they too like am. Yeah, go wan cook. Europe children, na their food na be this, soft chicken. No be only your own you dey do o. As you dey do your own, you still dey prepare their own. Make sure that their own you first prepare first. Why I first prepare that my own, because that one dey take time well well. So meat water, I need to sip am. The meat water, see am, I wan sip am put for here. Na the meat water so, see am, see am. See wetin I remove for inside. All the ingredients wey I take. So now this one now, I come put Maggi, all those things wey I wan take cook the rice. Na the meat water I don use now. I don put the meat water inside. The meat water wey I take boil the If I finish cooking, now you guys will come and eat. So my lovely people, I will now test the water. If it's okay, it's not okay, I will put salt, I will put Maggi, I will put spices. Normally e dey sweet o, e be like say na only this thing now I need. Only salt. E sweet enough. Na only salt, e sweet because the Maggi wey I take boil the meat, e still dey inside. So make we cover am, make e cook. Make we cover am, make e boil small. If e boil finish, then I come pour the rice inside. Hey! Make I no go check my head put for inside. My lovely people, happy weekend. How are you all doing? Happy weekend. How you are doing? How you are doing? How are you enjoying your weekends? How far now? Wetin dey play? Wetin dey play? Wetin dey play, Esther lovers? Ah, na wetin my son dey talk. He go say, "Mommy, that one never soak. E never soak. That one need to soak." No be lie. So now, I pour my rice. I don wash am already. Una wan see the inside. Una wan see inside. Happy weekend, my love, Sonia. Una wan see inside. Una no fit see inside. The pot high. Sonia, happy weekend. Happy weekend. Una no fit see inside because the, yeah, I have small water there. Sorry, you can't see inside. Sorry, sorry. The pot too high. So na to come dey control the rice now. Make I check my turkey wey I put for oven. Happy weekend o, my lovely people. Ijo, ijo, ijo. My turkey remain small. My turkey, turkey, turkey. See my turkey. Remain small. I remove the water. The water wey dey, I don remove am now. So the next thing wey I'll do na to dey fire down, dey check this rice. Make I put small curry. No be say I never first put curry, but make I add small join am. They want to screen. Make dem screenshot, make dem screenshot, dem dey craze. Abeg, make una screenshot o. Make una screenshot. My kitchen no be new kitchen o. I know when me I first change my kitchen wey I don get for how many years before I come dey do live video. I dey do my video now anytime. Make una take know say I no dey live fake life. Some people dey this social media na when dem don pass, pack, don use people money take go buy kitchen before dem bring their kitchen come out. Dem no bring their kitchen one day. Make una screenshot. Make una screenshot o. I no because of una say I no carry my kitchen come outside. This kitchen is old kitchen. I have it for so many years. When it's time for me to change it, I will change it. I no change am because of live video people. Make dem screenshot. I no change am because of live video people. Who live video people help? Me, I sit down. You don tey wey I stand since. I wear fridge na pa no ma dey kitchen. A fridge na when you go no have. No be the cheap article own o. If na only this fridge alone. I beg you, my lovely people. Screenshot, screenshot. I beg screenshot o. Make my children jollof rice done, make I go relax. So make I just still carry una along this evening, you know, no be every time you dey cook. You just say you no go put am. Dem want to screen, I beg screenshot o, make una screenshot. Make una screenshot o, make una screenshot. No mind the yeah, people. Make una screenshot what you can, yeah. Wa screenshot see. Niku wa screenshot ya. Even I want make a screenshot, I fit help una screenshot and put for Facebook. Una dey craze. I mean, una dey live fake life. Because of say I want show my kitchen, make I go dey buy new kitchen. No, if time never reach for me to change this kitchen, you change it. I beg my lovely people, I no mind them. I also now follow me. The turkey dey for inside oven. They remain the chicken for the children. I'll still put am for inside oven. If I like, I fit still fry am for them, but I don't want to put am for oven. Since I put our turkey for inside oven, so I still put their own for oven. That's the way it be, my lovely people. As a mother, I don't care about those low life, fake life to the core. Yeah, fake it, babe. They're too fake o. Because of say I want show my kitchen, I can't go dey buy kitchen. If time never reach, I want to change this my kitchen na multicolor kitchen, brown, black and white. Na so e still be for the down. I no go because of una change. I dey craze. Azuwa. Na by new kitchen they take dey no get money. Abi new kitchen dey give person money. I can't like my leg. I can't say I want do makeup tutorial today. Chance no dey. If children don start school, you are always busy. Busy, you know. You're always busy. So I no come fit again. My husband is working, they're always there. I need to do everything, you know. So now I can't just do this leg. I can't leave my eye like this. My eye still fine like this. Now later, wey they come hate comot and I dey block. Iwa block film. Go say, hey, if you say make comment again, no go say again. Na me be the shell lady of blocking things. I'll block you with your intestine. I don frustrate some fake account tire so tey dem dey vex within their self say, oh, this Esther sef. So come even dey tell you say, na you no get viewer, na you dey block, no dey block again. Meanwhile, the one make you give am chance, make e come dey, wey e come dey comment in frustration for here. Can I have chicken? But you can't eat it like this. No. No, let me I can't eat let me like put that it too. in the oven. If you finish, then you will eat. I prepare it for you guys for weekend. So make my rice no go burn o. What kind of chicken is that? You don't know soft chicken. One you guys like. Make my rice no go burn o. So, and the turn now. No one make my rice burn. I no wan make my rice burn o. Love you too, Rosemary. Thank you so much. You come 300 times, I block you 300 times. Kò máa fẹ́ wọ́n gba zuwo. Good evening from here, Osayande Ituan. Thank you so much. Wetin dey zuzu? Nothing o, nothing. I just dey cook this fokonende. Weekend, I just dey cook. Na cooking thing so. My Facebook page go come back on Monday. Wow, Esther Talk Show. But I still dey do this video for here. I need to still build this one. I still dey do video for you. Who love me, may still like and follow this page. No be only Esther Talk Show. See wetin I take dey cook. This shirt, if I all finish, I all go bath. I all go rinse am with water. I all wash am. Because the sweat, the heat wey enter, na just gbava. I just bath finish. Oh yeah, I just pull am, just rinse am with water. Just sun am. If not, the cooking smoke and everything. Me myself just bath. Congratulations to you, EJ Saloba. I receive it in Jesus' name. Yes, so it's coming on Tuesday, 1 month. First time in history since I open Esther Talk Show. First time, 1 month. at least 3 days, 2 days. If you by mistakenly post wetin dey against the guidelines. Na so this one still supposed to be. Na me over sabi. Na e worry me. I come say no, I no gree. Na over sabi worry me. Na over sabi na worry me o. So this rice, I need to dey turn am. If I no turn am, I be say the rice go burn. I no wan make e burn. My children no go eat burn rice. My children dey select, eh? Nya select igbe ibieka, ibieka webo. Any small thing, we say, "No, why it's like this? I don't want." Yeah, tell me I don't want. I don't want to know. Otani. Otani, Otani. Or where I don't want. I don't want. Who is doing that again? Which, who falling? Just fall. Which glass? Who put it there? Who put it? Is it not you? Go and help her to pack it, please. Go and help her to pack it. Pack it, don't let it fall on the floor. And you don't stay close to the telly. You don't stay too close to the telly. It's coming on the 11th of September. 11th of September, he will be here in Germany. He's coming to Ratingen, or that so. I think na Ratingen, abi? Ratingen. Na e dey come. On the 11th of this month, na e dey come. Check if it's nothing on the floor again. Not on the floor. It was behind of that. It was behind. Don't let you go and sit there inside the parlor. Don't let Purity stay close to the telly. I load the gas. I need to load the gas now. I need to load the gas. I need to load the gas before it's too late. Who dey zuzu? Oh my God. It's hot, guys. So it remains small now. I'll soon remove the turkey. The turkey is almost ready. The turkey is almost ready. So I wan use this powder, this bottle. Yeah, no, carry. E don done small, then I put butter, then it's finished. Then ilera efo ne o. Ilera efo ne o. Haters, na no screenshot. Una no fall my hand o. Una screenshot. Wa me ya ke fake account. Mona go screenshot, Mona use am, Mona for see take open fake account. Nuwake we fake account, Nuwake we picture, Nuwake design a picture. Na no stop anybody. Awa imumu se. Screenshot, screenshot, screenshot. Esther get old kitchen and so. Ya marudu wa mwechi kitchen ni mele iki ya wa ri oko. Una help. Hey. So I don put the butter now. I don put butter. E just for it to finish with low gas. A low gas, you know now. Low gas. And our turkey is like finish. Our turkey will soon be finished. Our turkey, we try me. A turkey to we try me. So now we are waiting for our turkey to be ready and the children chicken. Then I'm through for the day. Bilawe na table, eva teva wane. Hey, our market now. How many una don screenshot since screenshot? How many? I just want to finish the rice and the turkey. You guys know how it will look. It will look yummy. Roasting. Me, I dey like to boil my turkey first before I put am for oven. Some people will Yoruba and things like that, put am like that. For me, e no dey done. Me, I no dey like am like that. I feel say e no done. So if I don boil am, come put am for oven, then come use sauce. You go make, e go dey make yummy, yummy, yummy. Dem dey laugh me now, dem say, "See, I too like food, na make am fat." Na rest of mind na dey make me fat, no be food. Go say, "See, I like food." Yeah, yeah. Some people, you like me, oh. Some don't you like me, so you dey vex for me. You wey dey vex for me, why you dey vex for me? Why you dey vex for me? Some people you don't like me, oh, so no you like me. If you ask them, say, "What wetin Esther do you when you not like her?" You no go see anything. You go say because Esther. Hey, yes, social media. Many of them they put their depression for that video presenter body. What some of them, they don't know why they fight Esther. Or because of say they are shame lady, say make they come they curse Esther. You go your true true come. Go and put right there. Fake account. Go and do this one. Go and this one. Where wa gele rule ade. The man ni me unu uwe. Me get wetin me do you. Haters no dey here o. They go tafia for Paris for Esther Edokpayi. Dem dey there dey shock their destiny, dey enjoy their self. Ah, so dem dey live video. Haters no dey here. And all these people wey dey watch me, all of una my lovers. I love una so much. Na God go bless una. Eh? Na do well. Una catch the kiss. Catch it. Kisses to you all. You go, yeah, look, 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 you go see big girl, see head, see this. Chai. Na lie, na lie, talk true. I know say na my lovers dey here this evening, sha, I know. Lover first, I love you guys. Mo check our rice, so make Tafia no come spoil the jollof rice. The butter don melt. Na to turn am now. The butter don melt, put for inside. Rice is ready. Kelsey, you want to eat? Rice finish. Purity, you want to eat? Rice is finished. The rice is finished. So me, I still cover am small, like 5 minutes. E don finish. This my rice no dey done too much, you know. No be say e no dey done, no. Say e go your come done. I no dey too put water for jollof rice. But if you put water for jollof rice, if you overdone, that one no be jollof rice. That one na Izegbo Agidi jollof. So that's what me take dey like my jollof rice. E go be one one. Now I say dey like am. How you take get am? No put too much water. Oh. No dey think say e never done when you dey put water. No, the heat fit done am. Wetin you need to do, you cover am. You cover am. If you cover am, the heat go come done am. But if you put water, e go come turn to water water. E go come turn to water water. So that is why I no go advise you make you put water. So my turkey don do finish, so make I remove the turkey now. I wan transfer the. I dey remove the turkey. The turkey don dry finish. Ogide turn. The turkey don dry. As e be now, we are sauce, we are there now. Oh, my husband, he no sleep today. Oh. My husband will come back around 12. I go wait for am. Mo enjoy the weekend. Enjoyment for the weekend. We need to enjoy the weekend together. Now this thing wey I dey do so, now dey make some men wey dem no dey go outside, dem no dey comot, because if dem dey come from work, you don prepare wait dem. Èmi ní amújoe, wẹ̀ náà ìwé mi ọ̀lẹ̀ rẹ̀ náà kẹ̀yàn. Èmi ní ẹ̀ mú yó ní ya mú, ní ya tó tá mú wẹ̀. You go prepare, cook everything, do everything down. Weekend stuff, everything. Go see say na outside e dey go. E head wey put for outside, go talk am. You understand? Then you come know say na bad man, I be that. Man wey you don do everything, wait for like this, prepare, wait for every weekend. You know say if he come back for weekend, wetin he dey like, you don do am, wait am for am. You no go still come house, you go still see everything, go still comot. Ah, that kind man. Eyo. God forbid that kind man. God forbid that kind man. I need to use this thing take carry am. Make e for no burn my hand. I don't know whether una understand me, my lovely people. You do heaven and earth. Wait the man finish. At the end, the man go still comot. Juju. No be juju be that. At the end, the man go still comot. My people, make una talk true. Here we this, see the rice. Make I show una how the rice take come out. See the rice. Go be one one. Na so e take good. And very red. You low your gas o. You low your gas. If you no low your gas, e no go enter well. See the way the rice be. You need to low your gas. You need to low your gas. You need to low your gas. So. I don offer. I don done. Very yummy. So my lovely people, I think we are ending it now. Now my children talk, chicken. Now come put now. I wan come go bath. Make I just wash this cloth because the sweat wey enter no be small. See you guys in my next video. Love you. Like and like, like and follow this way. Like and like your thing, like your thing, like your thing. Bye. Bye.